Өтеке хенен эфирге сахасыра информационный бери күрін түмектүр тахарыта, маңнай сүрін сонунтан бірі хенеребін. Нюрбалар Дорубия Харыстывала национальный проект чертетінен көхесылдер медицина комплексын ұлылар. Таттылу ғын кенегер 616 квартиралағы саңа олырыр және үліға келдерділер. Сурьячы Иван Андросов Аяннет «Туманға сибенек биттерден» романын үхіс чахын сүрақтайды. Юэхэблюге улыз бағалғын елкатын үйрілі әқтірәхіні болла. Сахасырегер суккэхегер ғылжы білі ұлаатта 210 түген білетінне. Джокускайга 105, алданға 13, ханаласқа 10, өліқімеға ағыз, мені ханаласқа 7, намыңа 6 кегерейді. Вирус өссе ағыз ұлысқа тарғанна. Сегодня подписан указ главы Республики Саха-Якутия, во-первых, о продлении мер повышенной готовности, режима повышенной готовности на территории Республики по 1 марта 2022 года. Кроме того, возвращены ряд ограничительных мероприятий относительно предприятий общественного питания, работа которых сокращается на 1 час. Они начинают работать у нас опять с 6 утра до 12 ночи по графику и соблюдением санитарно-эпидемиологических требований. Кроме того, с 15 января вход в торговые центры именно города Якутска также будет осуществляться по QR-коду. Отон сахасыригер омикрон штамнах коронавирусынан ылжы түбәлтете бигерге митин тухынан ихитиннерен турабыт, ыры бүкөрүңө төһө сыстыгыннаагай ылжы быт кихи төһө устуктук ахарарый. Бу тухынан келер материалгы көрүң. Омикрон штам ан бастан аспыт сылсетин нитигер согуру Африка Республикатыгар баары биллибите. Специалисттер ыры бу саңа көрүңө олус түргенлик тарганар диен тута сарап беттере. Ол сыстыгыннаах ыры уларыйтын кытта сибестеах. Өрөтөр болбата коронавирус саңа көрүңө тарганан номно биги республика бүтүгөр белетенне. Коронавирус бу көрүңө туох сибикелеагый. Үгүз учууна чинчиитин көрдөккө омикронго сыстыбыт кихи үксүгөр төбөтө ылжар тумуулуур итиэне күймее ахиярабит. Ардыгар түргенник сылаяр эте сине бысталанар. Итиен умаяр түүнүн теритер диен кепсиллер. Колобура бу иннине аандойдун аймабы дельта штам кихи тыңатын сир боллагына омикрон мурун белес тамагын сүхүрдер диен вирактаяктар быхарбыттар. Кихи итини барытын көннөрү туму курдук ылынан сөп. Оттон сорогор олог да ырыны билбекке хардаллара бит. Оттон быхынал быт кихи хабу ыры жайыта кайдагы. Ону салги көрүгөн. Бар быхынылардар терелердер наады дуо. Интерфакс сурьерінен спутник ви бұхыны оңыр бұд. Гамалея атынан кейін директор Александр Гинзбург суық спутник ви бұхыны ұлы оны 6 икенеттен спутник лайтынан ревакцинацияланар, бәрәдек онынан қалар ден ехтінлер біт. Ман Сергей спутнигі тобулан тәрбіт кейін салаячыта дойды үрдінен суыққаға 507 сүз кейі бұхыны лағына тұрбұт сыстығана ғырыны боқсор ұтарылағар опсай күйі 6-ынан өскетекпітін сөбден тоғылуа бұд. Бу ырыттан эмтенер тухунан ыйыны кердиине Россия Дорубияга Харыстаулы министерствете ааспытый бүтүтө тахарбыта. Онно вирус молекулатын кас эме бүк элбетер жайыны токтотор эмикиллер биттерем. Маны ырыхак тургуттан эмке аллергияга суох боллагынара ихердиектерем. Билигин өссө уларен телериен дельтакрон диен көрүң бар болбутун ихтиннерэллер. Оттон бу сыстыгыннаах ырыга ларбат тугугар бастаан вакцинаны ылан эбетер 6 ааспыт боллагына ревакцинацияланна уксон турбут ырыны боксторго белем олорбут ордук. Итини Сергей Вовсыстыгынна сирге масканы берчакени кетен сылжыбыт будан эреллеак болу. Нюрбалар Дорубия Харыстывала национальный проект чертетинен ухук сытар нэхеленелэх пуннарга сөптөх өңөнө тирердер сыллаах көһө сылжар медицина комплексын ылылар. Тихли Күннай Антонова кепсир. Дорубия Харыстывала национальный проект чертетинен Нюрбал Угар. КамАЗ масына базатыгар таңылыбыт көһө сылжар медицинский комплекс анынан келле. Бу комплекс анал үсөтсегинан жаны көрөргөн ыгылы оборудованиянан толору качылыбыт. Холбура манына ЭКГ түһөрөр, харак кан давлениетин кемедир аппараттар, суал анализ оңорор анализатордор онна дойгүй оборудование бар. Бугга улуус жалдатын бирге үлетин сагалатыбыт. Бу КамАЗ передвижной комплексы эби медицинской оборудованиянан качыргаден. План быгытынан маммографический аппарат, он на УЗИ аппарат, он на тон устук, имея анализ, экспресс-тестирование, он на органе, имея бламмыт бар.
Манна Бартаюсатсека и специалист Бирке мне нехленяга диспансеризация, он на профилактическое сало хасмотр дорогорыркыхтах. Опсайна нуланеттека, дорубия харстабла национальный проект Нюрболугар. Аспеты кытынча сюрбе бир сылга, ситихлях түкілелете. Капитальный ремонт лечебного корпуса хирургии онголатура, он это был ими халганар. И бейтен дополнительно медицинское оборудование мекельбеда, опсай эту сумма да. Блин, вот тут 8 миллионов таксовало оборудование, хирургическое отделение, он на поликлиниках, ФГДС аппаратор, УЗИ аппарат, он на то наркозно-дыхательный, он на датан аппаратура ларкеллер, он на то обсейнан рентгенологическое оборудование, ханаттан хачил на вот. Аспект солтумиктенита Беги Республика Батыгар Барата Уонтио Тулуска. Дурубия харстабыл национальный проектынан маннык толору медицинское оборудованиянан качылыбыт камастыр анамыттыра. Бир камас нюрболуғыгар тексен келен турар. Келер неделеттен кейнтен дейтші рах малғай кустатыгарсыдар нехлектерінен бұ комплекс айынныға. Күнне Антонова Эдуард Василиев, Саха телевиденеде Нюрба. Бүлі ұлығығыр медицинай кетігер әдері специалистері әлбетер тұғығар болғымтан ұғыралар. Аспытсыл ұлығыстағы кейін балығаға үйгіз әдері специалист ананан үлелей кәлбіде. Сихилей кәлер материалға көріғы. Бүлітағы кейін балығаға оғыбраға тейбеті тұйын бұл просеті. Онуға аспытсыл манна екі әдері специалист кәлін оғы поликлиника тұғары үлелерін сағалатылар. Екен отны курсысын кітары. Сентябтын манна үлелі хиджавыт. Өлер условияны қачыл біттірі. Общежитер біттірі, бірастыр болын аналар ауыт. Өлі әпетір дүсей біт болы, өлі әпетірін әбілі әрде біт. Қырауыттың ұжы медицина барауын ден білер әтем. Оны ұжы атын көрбәт ағым, атын перспективалары. Қамыныз жүгей, подъемнайдар балар, өлелер условияты жүгей, вызовтар бұл жүргейін, то, барта бар деқы. Урукку кемнерге оройон нехелектергер фельдшердер тибедебит боллақтарына күн бүгін улуусқа фельдшердернен қачылы долору. Кетен чөбе бір хылға медицинская куалеха бітер бітем жокускай даңа. Уанна сентябыйга үләдейкәт бітем земскай договорынан. Ананам мін тағар нехелегер. Аңа фап, уанна туат жиенген бертері благостройнай. Белігін жан ұрыта күйіске тарғанын тұрар кемігер аспыт сыл ұлуыз бастықытын эпидемиолог брастанна. Сама я родом из Вилюйского улуса. И на данный момент, так как ситуация с ковидом у нас очень обостренная последние два года, моя профессия очень востребована в эти дни. Я очень рада, что приехала в свой родной улус и работаю по специальности. Кенеке кемге улустағы кейін балыға кадрдарынан қатшылығыға сүнкен үләне ұытты. Никита Гинча, Хюльбек Кейлга, Сентябрь Гаулахана, Бегу Кирар Турар, он на Беге кадр Беремнитин, Улетин Мирита Хаджабат, Белинге Турка Лагана, это Олдоргата, Баран распределение Мика Шитаджабат, Белинге Мия Судьян Ргатуле Хаджабат, Буил Мика Лехтахтар, Бухусник Тарбат, Антон Каракар Лама Беге, кадровая политика, Антон Кенгатен, Латан Ран Беревит. Эти курдукты Сергар Улеликелер, Эдерис специалистерге тусылақ программаларға олығыран бар условия бар болан етіне тенге осколар дәқтен кадрдары итен тағарыға ұлақан болғымта ұруылдан ұтчаттар дойдуларғар үлелей кәрелілері үксәті. Анна Васильева, Никенди Колесов, Саха телевидениеті, Бүлі. Әліне бәне торуыр күрге бұра егін семейтетін документын сударыстыванна экспертизаға ғыттылар. Бұтығынан транспар онна сол қағайыстыватын министерин бастықы сол бұячыта Сергей Владимиров ехтенлерді. Кені бәле тәбітінен Улахан онна жоғынна қабиеге тұту бұра егі кетігінші сүрбе бір сылтан сағыламыда. Білеген тұтуға білемнені сорақ түхімеға түміктен әнерер. Әліне рүсмостата кіржағ Санатар боллаға бұ сүйіні күрге үз федеральнай бес әргеяннағы солары. Амур Сақасырынағы темір солу, өрі спордың, онна аңдайды тағымнақ аэропорды стемгер ұлған солтылақ. Итіне тәне мосты үләға кердеғіне Сақасырын әлейнеті кәлірігер барарғар ұлған чәпчәтейіне оруға. Москваға Гайдаровскай форум үлетін сағалаты. Бастықы бөдің жылыбый бұл хаққаға арасы еге эксперттері мұхынулар. Манна политиктар, бизнесменнер ұчуынайдар дөйді некі сылдарға сайдар қайысқаларын ұрытығы ұқтара, экономика өрі тақсы тігір социалына экономическай сайдыға кескілі құрүттері тобыл ұқтара. Форум сүрін темелерінен коронавирус, энергетика, онна үйерек болла. Елдер Ханайсен Николаев тұта қазда ұрытығыр бұл хаққаға кытынна. Олардың бірдестері научна үйеретер кенге ананна. Онны мұстубыт специалистер
без бедем субъекта тюметардыбыт северкин опытын интригатлер. Ну, взять тот же Сахалин, например, у него сейчас как раз уже объявлена программа по переходу на безуглеродную экономику уже в ближайшие годы. Взять Камчатку, там вулканология, это реально ну, мирового уровня, который компетенции которых нет, наверное, в мире у других. Взять Якутию, то, что касается поведения живых организмов при низких температурах, вопросов вечной мерзлоты, ее изменения, изменения в целом климата в Арктике, ну, реально у нас тоже компетенции мирового уровня. И вот как раз мы вот в такой синергии, в такой, скажем, кооперации. Мы хотим, чтобы направления наши сильные развивались. И вот на стыке наших школ научных, подходов технологических к решению тех или иных задач мы сможем найти новые открытия, новые подходы, которые позволят нам более активно вовлекать это все уже в том числе и непосредственно в экономическое развитие наших субъектов. Татты луғын кейнегер 16 квартиралағы саңа олырор жені үліға келдерділер. Улуска бастығы 5 мендемен әк барағай туту қарбақ жеттен көрі программа сүнінен жендей бит. Олықты оқторғы күлістері тұттырар жора түгенге бігі татытағы бері ділі әқтір Күн асар сыңғыттан көхен сағалыр саналақ слепсофтар бұл сырдық сылас квартира қағайтыры бол бұттырыттан кеме суық үйерелдер. Уыта қара белеме турар сирет абығастағы кирда олар дегайлақ тып-тап күрдуға барыта сөбілетер. Бұл жебіт, білген бұл көхіқта жебітеттен жүткірақ размирақ, атақ зоту жүгейден балконына ақпыт. Благоустройство лахпыт, а на РГД ветер был ван благоустройство и инвогата. Это говорю, у Харду Барата Бевитте, муспут, маспут, девик, кадулы. Он только я бегина атахтирата, он на блигин бу ханга джиага кирам мед бу благоустроенный джиага кирам мед джаванан тхалчавут. Бу ики подъездах үстінші 200 квадратный метр енек жиені экострой тарелті 2-тіңші 19 сылтан тұтан сағылабыд. Экостройдар бүкіннерге аммал ұғығыр әме бәлірі жәндәп бидджейлерін арияр үйрүйіні үллесті біттер. Білген чөркі өкі культура кейінен тұтуғығар ұлсы бұттар. Хан келден бі 5 тәстақта тұл ұғығыр бастығы жәуіт. Сылас, сыддік, рас, бұлар бұн так, кайсту пасушкой половина. Дютоғылағы үшігәептер жекерген сәтті 13 квадратный метрі еңнек 3 қоста квартираға тіксебеттер. Жекенге хә балкона улахана уборуная тұстығынан бары бәл бойлара күтті көрілі біте қағайыттары ордық вердер. Туту қарақпыддалығар астар әресін бір соғытчу, наға үйрілеқтен ұғылар сыналарын үлестелілер. Соғытчу бай бұ, ағайық қонықтағы білді біте. Аға. Он на тебе руку держит, на туго квадратный метр это улахан, ага, минус костер. Та хага только он рук белых курду была, Юрий он рук, что я для хага где, а на раде вот арий темный осада, арика осва. Әрге жиі ейін күйін төлеуін докумуының ұттырын ұлықты оқтырғы көрігі 10 қонық берілінді. Оның бүгіннерден саңа жияға ұлық көстіу орғуыға. Жанна Бұрмистрова, Вера Матвеева, Сақы телевидениеті, Татта. Усалдан улуғын оғыруоттақ сәленетігері 200 сүрбе местелеғы саңа орто скола үліға кірді. 4-тіңчі 497 квадратный метр еннеғы 2 тәстегі скола үйренер кластырын тағынан лабораторный кабинеттер, мастерскойдар, спорт сала, үнкі қоға библиотеке, әтті онағыз местелеғы ағыр сала, уанадатын қостыр балар. Оны серге скола сергер футболлур қону, сүйрер, спортынан жарқтанар бұлға көңілді бұд. Осколаға цифровой, оны гуманитарный хайсқалақ, точка ростакин, онна цифровой үйретереге кабинеті тәрелінне. Бір бұтылыстыва атыттан олықты оқтыры вице-премьер Сергей Месников әқірділәті, онна скола библиотеке тігер сүйіс ұс ұранкенігіға сертификаты біліқтәді. Бұл саңа скола арылын потенциал бұдан ұлапыт. Бұл цифровай образовательный среда еңген проект әлбетігер, әлбек бай компьютер, ноутбукын әлбет, олейтін развития сайды ұлапыт. Хүрді топсағай бұғылағы майғылағы объект, бұл манна беге олар бұт үйренден күнаттанан беде илінан ұлыққа беге тұрықтақ әрелләк бұлықтыра ден әрін әбет. Онан беге сүрін сұлбы сұрып бұт ден қаз бірден әхелекке, қаз бірден ұлысқа ұсқолы өрінен сүті ақсаныттан тұтылығы құқ, әптіқ, тоғыстық, өрі
Түхеда қағайыстыбаларға от кірімчік болылар, қағайыстыбаларға сүйі сылғетенге кыстанырыр. Білінгеті сүйістен тақсы ұнақтыр өйті. 16-16 сүйістен тақсы сылғыны әбі ағаттылар. Маныққа оттора кірімчік ұлыстарға оты тейі салғанар. Кыстық қамытын Екатерина Мосова білісті. Үйе білі ұлығын күду жастығын сөйіләқ астағылдыра, сыңына үрі сылжақтыры дуам, қара сарсырдаттан сөйіқтырын үрдігер. Анастасия Скрябина ұрыт 6-10-тан тақса сөйіләғі. Білген сағыран қотынығыр, сүйірбе сәтте қорғыр мұстақ тұрарыттан иккетін жон иттірер. Ұлыған сөйілерін ойбанға үйрен ұлаталдыр, бұрасқыларын тағар баттыр. Жекерген оған ұнақтағыттан үксе ұлақ болан сатыру түріқті ақтыр. Күстіға ұпып бар, дейер. Айын үлбі түйет-отта ұпып, дейіқтақ. Нелайдар бітел табырат, бүді оңнағы бұққа үйі сатыланарды, оны ұлан елді біт. Отырба, субсидиала отырба, ақастыр Сөйілі ғастақ жан оның қанандағыны күстік түбігінен ұлыр-олыр, аспыт сайын қағамыт кебейлі біт оттон сүйс әтті ұнағыстығын жата күбігі сұхыға қалбыт. Олаты уапсай оттон мұттан 6-16 бірігіна бар. Әбі ағылықтан сәті түгіншіттан тақса туынна сейлес, 11 түгінші туынна сенаш орды бұт. Маныққа күрімчік отты ұлыстарға 10 сәті түгіншіттан тақса туынна тиелінем. Ол егер атын регионардан 11 түгінші 700 тон тонна оту тағын сөйке әділер. Түріпте ұлағыны бұйығын ағылындыр. Білген астатыға қалбыдың ағылықтақтыр. Оны тұн тегер тағыр ұлыстар бұд. Томпо, Өмекөн, Нам, Дегүскай Куарат, Мяхаңалас, Горнай орғандыргар тастан кейлер. Оны өлің мәа оттағыда ағылындықта түсістін тақы Тоноту білеген әзірбайға тұқтан Амурскай олағытты дандырылдыр. Усалданнар бұйыл от тейбетінен күстікке үктірділар. Сатыр түйлеғ бәрген електерін сирін отын, ойыр оты сиен қалғаға тәбірінділер. Олхин Забайкалеттан түйет түгінші тоннаны тастылар, аны үс түгінші тонна тиелерін кетеғелер. Атын ұлыстартан әмие ұлан әрелер. Түгінші әтті үс тонна кәріңе от ұлыс, чугасатар ұлыстар бұдыттан әмие тағасыныр бұланынар. Онтон 6-3 тонна та ұлысқа кәлілі. Оны та бүйе білі тәне тек бінады бұ хорық кәккені әлектерге ғылғыны ахаты ақсынне ұйттан хағалан бұта хорықтырғы. Хорықтыр бұ ханады кейген әрелдер. Сыспай селдегі қорғыр мұстағы иди білігін анығылы көрінен барықтақ. Аңардас ақсаны сыпыраны әккереппекке кешелләқті көрін істен үйті өлгімдік ғын әті дәлетен амтаннақ ас продукция әлбектеқ. Бұ туғынан правительства бірісдетілі Андрей Тарасенко салайын ұппыт мұнияр әме шапчы ұйылан тұрар. Бейіне білігін ортатналық бұдына икен артын әкенген ұлы Онтон ұла бейділен қағайыстыға 4-5 тәнші ағытты тағыстылар. Ол барта корма производствоны кетті әбәстіғақ сөйі ағылғыттан. Онын де бұл 2 тәнші хүлбөй сылда қолбі хүлбөкке хил көрі кейдек бітті. Онын хүлбөй сылға саңа механизм ұран бұл хүйеттен ұлар продукцияға әбей жағылары ұлар тұғынан әтейте келдеріңден жағыл бетті. Сөйіні сылғыны етейге іті күрдік саңас ол ес қайын оқсылуаған. Онтан бүкінгі республикаға сүйс әтті нағыстығынша туырым остақ, сүйс ауын екі тұғынша түйерім түйақтақ етілдер. Екатерина Мосова, Жолысын Екентиев, Үйе білі ұсалдан филиалдыра. Россия прокуратурата тәрелебіте 300 сыллағы білі үйіннен Джокускайға жоры тәрәйін болла. Бір бұтылысты президентілі Андрей Тарасенко Илдар Ханатыттан республика прокурорын әғарделәді. Бәле түгенге ананы историяны сегеттер тұстақ әйге үлетін қамнағын білігінірер бұл стапқа тұрда. Үсіе тұқары тұстақ орган үләхеттері нәхелейіннен тірейін көміскен кәлділер. Российская Федерация прокуратурасының 300 жылын белетебет. Бұл ажықай ұлыған болжық болар. Россия прокуратурада білен тұрар ғарқан өлелек. Бұл кене соқуын өттін көрір. Қас бидді кейі соқуынан олырар олығын бейге қас бидді қайысқаны барытын көрі бет істебет. Оны көрі қан өлек бет. Оны бүкінге мен
бәйәм салаячылар бен, ветераннары, бәйәм үләхеттер бен, барытын нәғырдәл яқпын бағарауын, әтәңе болың ген, онына үшейді күлінен ген әтекпін бағарауын. Мен прокурор болбытым, қайы өн 6 сыл болла, онынтын бәйәм көрімен, юрист үділәк кейі, маннық кейі бұрабын, хокуыны арыңачылачы ген, үшігел үләде ғанамын бәйәм, маннық анан туран үләкет бетім. Бечет күнінен Москваға Саха Республикетін бастаянны бірістебетін жетігері сұрналыстары әғірділетілер. Саха сірін паспредствотын сүйіз сыладен, икіс нөмірдәғі үбілуйдәғі біленен Саха телевидениетін бетерәне, сүрбе үз сыл тұқары Москватағы сала солбұллубат салая чытынан үлелебет Наталия Сазонованы нағырадылатылар. Итенне Якутия Хүрбе Төт канал анал корреспондена Максим Кордозу башота грамотаны үрін көміз білені тұтта. Бенінстебе нағырадатын оператор Джур Березкин. Онна Москватағы саласылай ачыта Туяра Константинова алдылар. Жору көрсігіге сақас реттен тақсыбыт федеральный көрдерер етінірер әгәуледер сұрналыстар кытынылар. Манны келем баран, икі түнчі әтті ғылғы келем баран, бейі сұллата бұй бәшек күнігер журналистер барлығын мүнер әтебіт. Ол традиция то қойыққарлық етдебіті, он то кәндеке болланы, еті ұлары етаққан, онна да бұй келгі болағына эпид обстановка кухам была, конечно, мы просто подахтут. И гуситер кенгель бетлер, олганам барам баре гарделер нырпыттара, баре журналистар, республика тағы журналистар союзтарын тилеттара болалар. Жокускеге бүгін сурятчы Иван Афанасьевич Андросов «Аяннет туманға семелей биттерден» романын үхіз чағын сүрақты әтілер. Бастықыта 2-тіхінші онағы сылла қатақсы бұта. Онтон үсіхін бұлырын айар кенеге күхата тағар бұта. Роман іс қоғанынан оған хәтті сүйені тарияр. Аспыт историяға бол бұтчақчылары ұс ұранлық кепсер. Айымнега ойуламыт кіргіз үйетігер аға ұғын бас көз кейте. Туға баатур орто бүлісірігер олық сұйута, мүчіргеннәқ аянна сырыта, отчатағы кем олығы жаға ұйланыр. Иван Афанасьевич бәйете едетінен ұчуытал, кескіл, бәлем болқығыққа сүрбе әтті сыл сұрналығынан үлелен. Арас командировкаға сылжан, үйәнлері қасыған, мұспыт бай ұпытығар олығыран айымнені сұрыярға санамыда. Үлетен 2015 сылтан сағылабыда. Олған дегін тарқан қайдақтағаны бұл түйбәтеттен жөні күреті құғағаты әбеттер тұтатына тиені кіретін онында күрген кірген сөбеті әбеттер қасымақыл болан бар тиен сенбе күркөйті жен. Оныттан бұл үйенлерге ағынды күрді қайдары әп күрді бәр күрдік, тау жетіға қайдақтағаны кені етіндік жөні мәні үйтігі құғағаты жен. Сабағала ғантан бұсырылды бұ Юхэмлюге улус бахалгын йолкатын үйрүлэх тарэхне болла. Салғы ғолтығынан көреған. Вехеблю улугар икки сыллах токтоган кеннеттен кетехилэх улус бахалыгын йолката болла. Улус туйгун үернечилерин онна чулу спортсменнерин үрдүк сетехилерни наградылатылар. Терехен самай крыл жыттара дүллүкү ортоскуотун үхүз кылахан үернечилери. Кенилер смотри это Россия күрекка икки сылын сетехилэх тыккыттылар. Тогу дүллүкү ден солталагын оғылар үйретен ону сырдыктылар. Онна төрөбүт төлбөбүт бастыгы уранкай сака олоктоого кими бити терген чоркулай биттен ону үйрөтөн кинилер ону биленнер россия регионугар кепсетилер он чулуу спортсмендер истелгер үйө бүрүтагы боксо школатын ийдилечилери баалар тренердара александр петров оголорун республика илин угук онна арасыя тахамыгар тахарарга жулугар барта биха бар курдук барта перчатка то оборудование барта бар оно то ринговый тегин бар биха барта камелехан бар на тохта то камелехан на бе биха бе питре вот оно биме бар то махтал бутен лахан Үйірнәтшілерге ара салаға анал беремелері тұттартадылар. Холобура Карина Федорова фольклор салатығар үрдік сетейлерін ең ұлыс бағалығын үхіс істепен яқ сертификатынан нығарадылынна. Клор дейін болағына Саха Республика бөт, төретін үйерті бет, олан қабытын үйерті бет, Саха Сирет ұлттан тұрбұтын қаябытын үйерті бет. Үрут бейе қабанның көленінден белгілі бет, олан қалыр бұтын үйерті бет. Үс қығуын стадион саалатығар үнкі біте тебейді үрі тойық ұланна. Тойғын үйірнәтшілері ғардалі виртуоз қамылшыт Айсен Умосов кірін алдыттады. Тәрәхін араз жерген оттардағы салютының түміктенне. Валерия Золотырева, Александр Адамов, Саға телевидениеті, Бүхә бүлі. Манан сонының түміктейбін, әтенге болың кірсе қадері.